4 rano, wszyscy podpalani. To co, my też palimy. Paliwo jest? Jest. Dobrze. Tam zaświeciłam światło, żeby wiedział, że w razie czego tu nie ucieknie. Ale dobrze, jest dużo miejsca. A, bo tu miał dużo miejsca. No dobrze. A, teraz powiem wam szczerze, nawet podejdę sobie dookoła, będzie zestaw. Tak normalnie to by było, wiecie, nie poszło. Bym pojechała w jaśniejsze miejsce. Ale skut się tu przesuwały, no ale to nic. No, patrzcie, że się nieźle tutaj pozapychali. O, a tu jest kosz na śmieci. I jak go teraz wykorzystam. Te kosze na śmieci we Francji przy drodze to jest coś mega. Podobają mi się. No dobrze. W wschodzie słońca startujemy, żeby dowieść zabawki biednym dzieciom w Belgii. Belgijskie dzieci to chyba akurat do najbiedniejszych nie należą. No i żegnamy się z wielkim górem, Bourg-en-Bresse, który jest właśnie przed nami. Jezu, tam patrzcie, jak ktoś z tą przyczepą stanął. Ja bym się tam usrała, w życiu bym tam nie stała. Kierunek Dijon. Pomóż tardę. No kurde, patrzcie, że nad tu stoją. To już jest ostro, musiało być wczoraj. Widzimy się o wschodzie słońca, nie o zachodzie, o wschodzie. To jest 7:30. No chodźcie na kawę. Ja stawiam. Wy stawiacie obiad. No i pauza. 4 godziny wyjechane. Idę się teraz kąpać. Dziwna sprawa, bo wjeżdżałam tutaj. Stał jakiś taki czarny Mercedes i goście kręcili. Jak wjeżdżałam, teraz wzięli i pojechali. Może mnie nie chcą ukraść. Już przeszli się przywitali. Już wiem, że naprawiają maszyny i jeżdżą od huty do huty. Także jak chłopaki oglądacie, to pozdrawiam. Miło spotkać się, przywitali, powiedzieli, że oni też z Podkarpacia. Widzicie, swój swego pozna. Nawet i na końcu Francji. No dobra, zobaczymy, jaki tu jest prysznic. Numer 3. Patrzcie, 3 dusze są. No dobrze, tak to wygląda. Tak typowo francusko. Nie jest źle, tylko jest w ogóle niewywietrzone, tak śmierci. Długo nie było wietrzone. Nigdy nie było wietrzone, ale dobra, jest okej. No dobra, wykąpałam się. Pierwszy raz chyba tak się zdarzyło, od dawna przynajmniej, że ta woda była tak gorąca, że ja w ogóle nie mogłam się wykąpać. Czajcie? Tak gorąca woda. Masakra. I patrzcie, jaki parking się wjeżdża. Taką pętlę się robi. To oczywiście Francja. Tutaj lubią być takie francuze parkingi. Tu się zajeżdża. Pętlę się robi. Dużo miejsca trochę straconego. Z drugiej strony tam jest jakiś wąwóz. Co? Jest miejsce dla mnie. Żebym daleko nie szło do toalety. No
Ale patrzcie, że pierwszy raz widzę miejsce dla niepełnosprawnych. Tutaj jakby z ciężarówką. No i jesteśmy w Belgii. Do Belgii to mam zawsze jakieś takie specjalne serce. Pierwsze 3 lata tutaj przepracowałam. No jakoś tak zawsze mi się dobrze kojarzy ta Belgia. Na to, żeby stanąć tu. Tam, gdzie są dystrybutory i kamery. No, więc generalnie stąd jest 4 km do rozładunku. Jak wybierałam ten parking, to było napisane, że wszystko fajnie, super zawaliście. Jak się wczytałam więcej opinii, to wyczytałam, że cno. Ale nic więcej nie ma. Musiałabym stanąć godzinę szybciej na autostradzie, a pamiętajcie, że jesteśmy w okolicy Calais, więc tutaj nigdzie nie jest bezpiecznie. Belgia to w ogóle już jest taki dziki kraj, że tutaj nigdzie nie jest bezpiecznie, bo jak nie kradzież, to z kolei imigranci, co się chcą dostać do UK. No i generalnie nigdzie nie ma bezpiecznie, więc trzymajcie kciuki. No tutaj kosztuje 10 euro, 15 euro, tak się płaci 15 euro, a dostaje się 10 euro do wykorzystania. Więc mam nadzieję, że nie będzie żadnego cięcia. Ale jesteśmy dosłownie tyłem naprzeciw. Jak tam to kombinuję? Tyłem naprzeciw dystrybutorów, więc... I to są miejsca parkingowe. I dystrybutorów. Pamiętam te czasy, jak jeździłam pod Air-Cargo. Nigdy w życiu bym tej roboty już więcej nie wzięła. Może to inaczej coś wygląda teraz, ale wątpię. No więc okazało się, że tylko dzisiaj mogę wykorzystać ten bon, bo myślałam, że wezmę sobie coś na drogę, ale tylko dziś. No i takie coś. Więc to, i to, i to, i to. I to kosztowało 17 euro, z czego 10 z bonu. Ale wiecie co? Generalnie to nigdzie w żadnym kraju europejskim nie ma tak dobrego majonezu do frytek, jak tutaj w Belgii. Ja nie wiem, co w sobie takiego mam, ale jest taki bardziej jakby kwaskowaty. Ja przez te lata, jak pracowałam w sersie, to się nauczyłam właśnie takie frytki z majonezem. To spycham. Więc ja pierwszy zjem frytki z majonezem, wtedy to z tym i wtedy to. I wtedy to. Dziękuję. Dobry, i słuchajcie, jest chwila prawdy. Okradli nas czy nie? Tak w nocy cały czas się budziłam i cały czas co jakiś hałas, to zaglądałam przez okno z jednej z drugiej strony. Niby było spokojnie, ale wyjdziemy, zobaczymy. Kierowca, jak wczoraj jadłam, mi powiedział, że fajny parking, tylko kradną. I że jest tutaj w pobliżu jakiś inny, strzeżony, ale w ogóle nieoznaczony. No ale to już wieczorem, to co tu wieczorem robić, więc idziemy zobaczyć. Paliwo jest ok w poziomie, ale to wiadomo, że tylko z jednej strony. W razie czego z prawej. Więc jakby kradli, to ja myślę, że z lewej. Idziemy tutaj. Ale czuję, że będzie dobrze. Ale czy będzie? Sprawdź. No dobrze, ja bym kradła tu na przykład. Ja ukradli. Teraz pądek. Trzeba pocięta. I co? Też dobrze. Z tej strony bym nie ukradła paliwa, ale jakbym była sama ciężarówką, to bym kradła, ale nie ukradli. Dobrze. Jeszcze tylko drzwi zobaczymy. Jeszcze dostałam dosłownie na przedzie dystrybutorów. Czy to coś oznacza?
No dobrze, wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Patrzcie, kawa tańsza niż w Polsce. Jest dużo. No dobrze, wszystko jest gotowe, proszę Państwa. Także jedziemy. Widzicie? Ten dzisiejszy dzień dzisiaj będzie całkiem zwariowany, bo jest dzisiaj środa. Ja tak sobie myślałam, że wezmę ładunek, wrócę w czwartek na wieczór, już będę w domu i nie pojadę z całym tym porannym ruchem. No ale widzicie, że się okazało, że jednak tak się nie da. No widzicie, można było to zrobić, a teraz już być załadowaną od rana, no ale nic. Plan jest na dzisiaj taki właśnie, że się rozładować teraz, aby poszło szybko. Na Google twierdzą, że to nie będzie szybko, zobaczymy. No i wtedy idziemy się ładować. I wtedy dopiero do Polski. Jedziemy. Także widzicie, byście chcieli kiedyś tutaj zajechać, no to ja stojąc przy dystrybutorach miałam ok. Nic się nie stało. Czy na całym parkingu nic się nie stało? Ciężko powiedzieć. Świateł nie było tutaj jakoś strasznie dużo w nocy. Gdzie tu jest wyjazd? Myślałam, że tu. No, tam, dobrze. W Belgii, tak jak w Holandii, trzeba uważać na rowerzystów. Oni są wszędzie. Tutaj ludzie jeżdżą do pracy na rowerach. Jest za 10, fix jest na 8, więc generalnie to już raczej by wypadało, żeby ktoś tam w biurze przyjmował. Na razie tego nie widać, ale to nie jest powiedziane, że tego nie ma, więc idę sprawdzić najlepiej. Czy wy wiecie, że jest 0 stopni? Więc ja sobie założę na czepuszkę wolwowską. Czepuszka, papierem. Idę sprawdzać. Ja sprawdzę, wy pilnujcie Wolwiego i zabawek. Jak się w Belgii mówiło? Chuje mocha. Zamknięte. A, podrzak, że tam gdzieś jest okej. Przy lampach, widzicie? A? Gdzieś. A, tam jest, patrzcie, tam. No dobrze. Ma to sens. Tam jest do meldowania się, da się meldować. No i mamy rampę, widzicie? 4 mamy. Zimno jest. Nie otwieramy drzwi, bo pamiętacie, że mamy pod sam sufit. Więc nie otwieramy, dopiero przy rampie. Rampy są szeroko ustawione, więc dobrze. Tak mi się przypomniało, jak zaczynałam jeździć i robiłam to Atlas Copco na linii, które było moją zmorą. Już przebaczyłam Atlasowi Copco, ale Atlas Copco było moją traumą wielu lat trackerskich z tego względu, że pamiętacie, jak zaczęłam jeździć w Esersie, oni chcieli mi dać łatwą linię, żebym się mogła nauczyć i dali mi łatwą linię, która była masakryczna. Teraz z perspektywy czasu uważam, że była trudna też. Że tam niby stałe adresy, żeby sobie dobrze radziła, ale był jeden stały, dwa stałe adresy. Z tym, że był stały adres rozładunku, załadunku, a z kolei w Niemczech za każdym razem wszystko było inne, jeszcze za darami, jeszcze po wioskach, tu opona. Tam jakaś chemia, 1 paleta, 2 palety, taka wiecie, takie wożenie śmieci. No i generalnie jeszcze nocki, nie? No dobra, zaraz sobie poprawimy, bo chciałam wam właśnie powiedzieć, że pamiętam, że te skośne rampy, one zawsze były problematyczne. W sensie, że człowiek celuje, ale jak wjeżdża, to się okazuje, że z kosem wjechał i jest źle, nie? No i właśnie o to chodzi, że przy tych rozładunkach na tej linii, tam też tak było, że część się rozładowywało pod rampą, a część, proszę Państwa, czekajcie, niech się doprostuje. Dobra. Jeszcze się zrobimy, wyprostujemy. No, a część była bokiem, więc to była masakra, bo było bokiem jeszcze w kilku miejscach na firmie, więc dlatego ja to tak źle wspominam. Bo młody kierowca nic jeszcze nie umie i rozładunek częściowo pod rampą, która była ze skosem i było po prostu poranny ul.
gdzie po prostu za nic nie można było na spokojnie cofnąć, więc ja tam cofałam na 10 razy, bo nie potrafiłam cofać jeszcze. A było wszędzie dużo aut. W jednej godzinie się nagle wszystkie auta zjeżdżały. A jeszcze mało tego było, że... Mi się zdaje, że to krzywe jest. To są 2 obojniki, czy jeden? No i jeszcze po skosie, nie? To już w ogóle zafałszowanie jest wszystkiego, więc to takie wspomnienie odnośnie tej rampy, takiej cofania w dół. To była masakra. Nie dość, że się męczyć przy cofaniu pomiędzy ciężarówkami wszystkimi na małym placu w dół, to później jeszcze jechać 3 czy 4 km dalej i w jednym miejscu otwierać bok, gdzie wyciągali część skrzynek, złożyć, jechać w drugie miejsce na tej samej firmie, jeszcze raz otworzyć i żeby ściągnęli do środka do końca i wtedy jechać i kręcić pauzę. I 15 godzin codziennie na nockach, codziennie. Wtedy się nikt nie przejmował, że godziny nocne czy coś, nie? To była szkoła życia. I to była ta łatwa trasa na naukę, ale w sumie tak chyba trzeba właśnie, ja uważam, robić, że świeżaków dawać na głęboką wodę, albo utoną, albo sobie poradzą. Ach, może jeszcze trochę cofnę. Wiecie co? Mało cofnęłam jeszcze. Jeszcze jest tak pod skosem mocno, boję się o te palety. Więc jeszcze zjadę w dół bardziej. Mi się zdawało, że jest bliżej. Czy teraz będzie ok, czy nie? Czy nie za daleko z kolei? Nie, będzie dobrze. No dobrze. Teraz jeszcze tylko do końca. Delikatnie. Jesteśmy idealnie prosto. A, troszkę uciekło. Zadekowane, ale troszeczkę ją... O, dobra. Podniesiemy, ale jest to trochę tak tandem zrobiony. Trzeba będzie... Pierwsze się rozładują, później podniesiemy i będziemy otwierać drzwi, bo inaczej drzwi są tak. No dobrze, jest wszystko ustawione. Zobaczymy, w jakim tempie to będą rozładowywać. Bo na załadunku było napisane, że 20 minut i po robocie. Widzicie, na załadunku szło gorzej niż na internetach, bo dużo więcej tam czasu spędziłam. Może też dużo po prostu na raz było. A może ja też byłam po prostu przed swoim czasem, na który byłam zapisana. No tu zobaczymy, bo jesteśmy na 8 mówiona, widzicie, jest 8:02, jak jesteśmy pod rampą, jak się meldowałam, było za 10:08, więc zobaczymy. Ale jakaś dziewczyna się tym zajmowała, to jest szansa na to, że nie będzie źle. Wiecie, co ja teraz jeszcze porobię? Przelewy. Gdzie jest mój drugi telefon? Ach, tu jest, dobrze. Tu jest, bo jeszcze mam kilka przelewów do porobienia, pamiętam, zatwierdzić. O! Co się dzieje? Was. Nie. Okej. Muszę podjechać. Muszę odskoczyć. No, bo właśnie mam przelewy do zatwierdzania. W jednej aplikacji, w jednym telefonie wchodzę w listę przelewów, a w drugim telefonie zatwierdzam sobie przelewy. Przybędziesz do celu 11:06. O, gang. Przy ganku. 50 minut na tachografię i rozładowane. Przyszła dziewczyna, powiedziała, że już koniec. Mówiłam, że jak się baba za to weźmie, to będzie zrobione raz, dwa. I to jeszcze ręcznie rozładowywała, w sensie paleciakiem ręcznym. No ale dobrze. Uda się zamknąć, tak? To się uda. Dobrze. No. To już. Teraz jeszcze to. No i teraz jednym przyciskiem przywracamy poziom.
Zakładałam 5 godzin, a to w godzinę mamy załatwione. Taki transport walczyliśmy. Schowam sobie te rękawiczki, was schowam. Idziemy po papieren. No i po robocie, proszę Państwa, papiery podpisane, podbite, z datą, ze wszystkim. I to jest świetna wiadomość. Kolejne nieopisane papiery. Można wystawiać fakturę, a ja tymczasem odpalam Volviego i lecimy na załadunek. Kolejna trasa już do Polski. Będziemy mieć znowu dosyć ciekawy ładunek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć. No i to już tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. To jest darmowe. A teraz szczególne podziękowanie dla wspierających ten kanał. Manuel Ceresoli, Ariel Karp, Matthias Kunkel, Graham Robinson, Franz Zajc, Fab3875, Michał Chojnacki, Alex Mici, Kevin Rafferty i Adelmo Filio.